Oke, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Kita kembali lagi untuk bermain game anjing kecil ya, Dalmatian Puppies to the rescue. Let's go. Oke, baru 8% ya, belum komplit sama sekali. Oke, kali ini kita di mana? Ini tempat ketiga ya, setelah kemarin itu Toy Store, dan kali ini Piccadilly. Piccadilly. Oke, ada 6 ya. Kita fokus ke menyelamatkan anak anjing aja ya. Let's go. Piccadilly. Oke, kita sudah di sini. Lanjut. Kemana nih? Kosong ya, nggak ada apa-apa. Oke, kemana dulu nih enaknya? Depan dulu tuh ada tupai. Hai. Hi again, Fidget. Where are you? We're near Piccadilly Circus, with lots of cars, streets, and shops. I need to get to Big Ben. Can you point the right way? You can start by following the bus to Trafalgar Square. I'll meet you over there with more information. Oke. Kita kesini dulu nih. Halo. Kemana dulu? Kok ada suara ya? Sosirkan maribok, botan, botan, maka kisah baba pakang ketihat maribok. Ngapain tuh? Suruh ngapain maksudnya? Ini nggak ada yang bisa interaksi kan? Oke, kita ke kanan dulu ya. Oke, di sini ada tupai lagi. Berkabut ya. Halo. Now, that pillar sure is high. I hear there's a secret way to get on top of it. I think you have to find 4 smaller statues nearby and turn them to lower this statue. Then you can jump on it. Anything else? Yeah, if you bark at a manhole cover, it'll fly off. And then you can use the hole as a shortcut to take you somewhere else in the level. Cool. Oke. Lalu kita coba ke sini dulu ya. Nah, di sini ada lubang, guys. Coba kita cari petunjuk ya. Benar ke sini, guys. Lalu bagaimana cara bukanya? Kemana kah? Coba kesini dulu ya. Oh, itu mengembalikan air mancur. Oke. Oh.
sedikit susah ya. Sip. Mana lagi? Sini ada gedung. Bagaimana kita cara menyelamatkan anak anjingnya? Di mana adanya? Aku tak tahu. Oh, di sana. Oke. Kita sudah mendapatkan satu anak anjing ya. Semoga yang tadi tidak terlewatkan. Oke, kemana lagi? Oh, bisa interaksi. Oke. Ngapain kata tadi tuh? Ada anak anjing di atas kah? Hah? Oke, kita masuk ke sini dulu deh. Ruangannya banyak sekali guys ya. Ini seperti main di istana kita guys. Ini bisa interaksi kan? Wah, teka-teki nih guys. Oke, sebelah sana juga ada. Oke, lalu sebelah mana lagi? Ujung ada nggak? Oh, di ujung ada tuh. Hey, oke, dapat apa? Lalu untuk apa? Oh, bisa interaksi. Lalu kemana? Matilah kita loncat ini. Walah, dapat stiker Amerika. Apa? Australia itu ya? Atau apa itu loh? Hello. Itu masih dikunci. Apa ini? Oh, penambah darah ya. Halo. Oke, ada anak anjing di sana ya. Ada checkpoint juga. Gimana cara kita naik? You're the greatest. Oke, sudah dapat 2 ya untuk anak anjingnya. Lalu di mana lagi kita akan mendapatkannya? Kita coba kesini dulu ya. Ini tembusan dari yang mana? Oh, ada di sana.
Loncat, loncat. Oke, kita interaksi pada tupai dulu ya. Hey, Fidget, what are those things in the walls? It's some kind of puzzle Professor Farsboom set up here to test your intelligence. You have to pick the symbols in the right order. If you get one wrong, you have to start over. Oke, ini ada teka-teki lagi di sini, guys. Kita harus mengaktifkan. Gimana yang benar nih? Ini udah benar. Lalu ke sini. Oke, lalu ke sini. Salah. Terus dari ulang ya kalau salah. Sini. Sini. Oke. Sini. Dapat stiker kayak ada muncul tangga gitu ya. Kira-kira kemana? Oh, ke situ. Oke, kita sudah mendapatkan 3 ya. Selanjutnya kemana? Bisa ke atas lagi kah? Oke, kita coba lurus dulu ya. Oh, ke sini. Do you see what I see? Look over there, next to Horace. A manhole cover. Just waiting to have its cover barked off. Yeah, watch this. Oke, kita coba bunuh ini ya. Bisa nggak? Nggak bisa, guys. Kita harus kemana dong? Oh, di situ ada. Gimana cara kita naik? Dia dikejar-kejar ya. Ada telepon. Hello, I would like to buy some extra large blue underwear with yellow polka dots. Hello? Cat. Mati loh kita. Kembali ke tempat sini kita. Kita keluar lewat sini aja ya. Nah, ini bagaimana cara bukanya? Oke, nanti kita cari tahu. Tapi ini tempat di awal kita, bukan ke sini ya. Semoga aja nggak ada yang ketinggalan ya. Coba cek di sini. Gimana cara masuk ke sini, guys? Ini pasti ada cara nih. Gimana caranya ya? Nanti kita balik lagi aja ke sini ya. Sini kan kita udah mendapatkan 3 kan. Ini kiri belum kebuka 1 ya. Kita harus hafalkan dulu. Kita harus cari checkpoint di sini, guys.
Kita harus kemana tadi? Kita kesini dulu untuk checkpoint ya. Sini ada jalan. Sini dulu. Hello. Hey, Kemana lagi kita? Oh, nggak ada. Tadi kita memang dari situ ya. Oh, dari sini kita. You're all mine. Berarti selanjutnya memang ke sini ya, ke kanan ya. Tapi aku ngelihat tadi di atas adanya untuk anak anjing. Kita ke sini dulu deh. Oh, bisa ke atas juga tuh. Bagaimana kita cara naik ke atas? Ini ada anak anjing. you're a super puppy. Oke, sudah dapat 4 ya, sisa 2. Oke, hujan guys di luar.
Oke, kita sudah berhasil ya mendapatkan. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa berlangganan. See you and goodbye. Hujan guys, berisik. Oke, terima kasih yang sudah menonton ya. Jangan lupa berlangganan. See you and goodbye. Hujan guys di luar.